Di hamuna angka natola. Ia dakdanak. Didok natuatua, tingki metmet do hau i siholsiholan. Toho do i. Tingki metmet do hau na siholsiholan. Molo naeng balga denggan hau, disiholsiholi ibana. Molo naeng tu hambirang ibana, dipengkukhon tu hambirang. Molo naeng tu siamun ibana, dipengkukhon tu siamun. Jadi molo naeng jongjong di hau, ingkon disiholsiholi ibana. Songon i do digombarhon taringot tu parmianakhon. Molo dakdanak ibana, sedini mungkin harus diajari, dibimbing, ditogutogu, diarahon, dipagodanggodang di bagasan hata ni Debata. Di bagasan hata ni Debata do dakdanak i dipagodanggodang. Margogo ma hamuna angka amang inang, togutogu, mangajari, pagodanggodangkon dohot mamboan tu Tuhanta nasida, asa gabe jolma na denggan nasida, gabe generasi penerus di tongatonga ni hutanta.